machita sancokola lapha bafethu wasibhanqi uPercy Tau Player of the Year Africa intswembo la nhloko enkulu leyana and le way bayiwine ngoku Player of the Year CAF thetha into zithu into zisenokwenzeka. Umchita uzobuyela orkan sirobuya overseas umchita uzofumana offers ngoku ingaba se-Europe okanye ingaba se-Asia or anywhere else, but no, the South Africa azobuyela i-PSL CAF Player of the Year. Enye esibini ngayenzeka umchita ngasinceda for uba intoni siwine i-AFCON, asinceda siwine i-AFCON ngoJanuary, which is next month. Sancola ngalo way apha bajita ngoku if eqala udibana nale channel le content ungalahli jo ungaphosa ziwezi grand ucofa subscribe ezantsi khona indawo ebhale subscribe ucofa pause jo le videos zale channel. Yaw Percy Tau machita izolo beki awards zika CAF wine Player of the Year apha Africa umjita akholide intswembo leyo akholide nje leyo angubani na wina la award. Uyi-one qha umuntu sokuyiwina more than once la award, and we winner 4 times. Africa's greatest ever player inja yase-Egypt injenkulu kuthiwa ngulawe nguMohamed Abu Trika winner 4 times le way, and then everyone else win once. So yeah, akholide intswembo kaPercy Tau le uyenzileyo umjita kule season okay uwine i-league nini alahli kuba wina ne-Champions League umjita wine i-Champions League ne win i-league kodwa nini sebaya kila news then score 15 goals umjita this season 5 Champions League, so well deserved intswembo la tsotsi leya inja yasemalahleni eMpumalanga eWitbank Percy Tau machita. Iwena landelayo ke ngoku is bantheni sithi umjita okay lewe uzabuya orkan because xa wina award ezinjeyana i-chances zoba okay mawe orkan like ziyebone ziya multiplier, because ila way i-team xa zikhangela i-players like whether use-Europe or use-Asia noba ukhangela i-player njani wena mbiqala ujonga kwezi league ukhangela uscouta kuzo before uscout ebof uyajonga ba ubani Player of the Year, okay ubani top goal scorer, ubani defender of the year, ubani midfield of the year xa ukhangela i-players kwi-region. So la way Tau uzoboosta ise-chances zakhe uba se-players ikhangela i-player mhlawumbe i-team yase-Europe kwenye Asia ikhangela i-attacking midfielder okanye player idlala winger bazojonga okay qala isengubani Player of the Year apha e-Egypt, okay bani i-top goal scorer, okay and ke ngoku bajonga i-continental ngoku-CAF bayisengubani CAF Player of the Year. In fact abazojonga ba i-news sezovaya ziye phaa okanye Europe ba okay kuse in the news ba say African Player of the Year bone Percy Tau yabo sinthambe ngubani lo seyifuna le-player. Abanye abantu bazobona uba kuse-Belgium yaziwa ke uTau Belgium wayi-Player of the Year kwilantuza kwilantuza intona team i-Royal Union ngokuya yayinyuka from lower division kuze kuse i-qualify for ilawe i-Pro League uba i-Player of the Year phaa so igama lakhe liyaziwa phaa eBelgium. Ndava ne-rumors kulo nyaka futhi uba okay ngathi yamfuna i-Anderlecht lo way yayibooster lo way uba okay umjita makabuyele eBelgium and then i-Anderlecht and ne-offer ezaza for Tau ayo okay una 29 ngokumjita yabo and xa una 29 ezi-team zilapha kwezi league like Belgium like i-Springboard i-team ilawe league ezi-Springboard for Europe, i-Belgium, Norway, Sweden plus ne-Asia inemali. Asia yakhawunta ngoku Saudi Arabia, UAE apho kho imali ekhulu, and then i-competition i-high phaa maybe even nase-Turkey e-Europe again. Izawuba zii-team azuba i-team efuna uthenga uTau for uba okay ifuna umdevelopa iphinde kuse ilawe seyimthengise to ilawe i-top league efana ne-England or Spain or Germany or Italy. uTau kule age ya-29 uzokuthengwa i-team efuna uwina ilawe because uTau uwina ngoku. Uzojonga kwilawe if ujonga eBelgium like ingafuna zii-team ezifana ne-Anderlecht top team leyana just because kusefuna uwina ba kusefuna i-players esiwinisa i-league esiwinisa ilawe domestic cup. Same thing if you go to ilawe team Sweden nakuma-Turkey Galatasaray okanye i-Fenerbahce
bona team ezinjeyana ezifuna nje uwina ezingafuna ukuthi ufuna uhlale apha mfethu uzonceda ne-youngsters zethu apha because kuseyune-winning mentality. Tau kasithanga winning mentality kiba umshito decorated nyanyana. Une-PSL title ezi-2, une-CAF Champions League title ezi-2, une-CAF Super Cup title ezi-2. Wayeplayer of the Year Belgium, une-Egyptian Cup, une-Egyptian Super Cup. Wawina i-league eBelgium isinimenshini lo wini. Wawina yasinimenshini Sundowns wawina 2 league titles. Ibe CAF Player of the Year Africa, so iwina leyo and i-interest izokuza from i-team elapha kwi-bottom leagues apha e-Europe okanye Saudi Arabia, emalini, UAE, Qatar, zonke eza black ase-age is competitive almost ngokweza league. Even kwa ilawe J League ase-Japan ayiseyinyuku plus competition i-higher. So zonke ezi leagues ziki-high level compared to Africa. Ukugqibela Tau uzaba important for Machita for uba kuseyintoni i-success yethu i-AFCON ngoJanuwari e-Ivory Coast. As umuntu une-honors ezingaka plus oyi-CAF oyi-Player of the Year Africa, nike ni-armband for bafana Machita because seza-inspire Machita for uba be confident and unayo ilanuza i-experience nayo seyoconquerisha i-Africa and so mshito ngasinceda uba sesiwine nalikaka i-AFCON Machita. So yeah, Tau uzaba important for bafana and isikhathi esigrand futhi ngokungwesi. Okay, umshilo wa-rested iphelile i-league yase-Egypt like I think last month or some shit like that when is it on, but sewuzithembile umjita uzaba important for thina uyayazi mentality njani but it's 9 team efana ne-Tunisia apha kwi-group yethu. So Tau first time azivanjani team ezinjeyana dlala Machita semali dlala nemali and then yadibana zi-players zasemali apha zikhona i-players zasemali kilawe Egypt plus phinde bekhona ke-Champions League of course. Then Namibia, okay, thina sigrand sefestani Namibia sidlala Machita se-Namibia. So Tau uzaba important for thina but uzonika Machita i-confidence pha bafana so ibambe AFCON 2024. Otherwise if eqala udibana ne-channel le-content Machita ungalahli ungaphosa uzuye ezi-grand cofa subscribe ezantsi khona undawubhala subscribe cofa pha uzithole videos Percy Tau ingwenya watsho bafethu.